Hello guys, welcome back to my YouTube channel, VST Parte Vlog Channel ka lawm lut cheu. Tuta ṭuma video-a hin VST Parte Vlog Channel hin pass lawmna John Ngurpar leiin Hmar Parte a pass lawmna kan hmangna video kong siem a, kong vlog a. Hi video hi a thei hram chun a tawp chen mi en pek ding kong fiel cheu a. Like, subscribe, share le comment lai kha mi lo theinghil pek lo ding kong fiel sa bawk cheu a nih. Awle, tuhin video chu hung suklang pei ding. Hi vawk inzawnna a na le lum ṭai nih. Na chu chu pass lawmna na mawi phur in chu, lawmna thil in chu. Lei chawina ni naw le khan ei phur sa. Le phurna le khan hra, ei hrat thei chu am ri kha. Kha body da ei sim thei chu phurna le khan. Tlung hlen ta hi. Inpui. Kan inpui an tlung ta. Tuhin kan sie ta ding. Aw, line lo sil ro, kono. Sie ta ding a nih. Vawk thaw ta ding. Buoipui zing a nih. Vawisuna inṭhung khawm a ding. Inṭhung khawm a ding vawisuna. Buoipui zing a nih. Tarpaulin kei kai a. Zo vang ta. Zingkar dar 6 chen hi. Ngai. Zingkar. Mata. Ṭhungna hai ready vong ta. Kya baat hai. Ṭhungna hai ready. Ready sa. Kya bench hai yaar. Wow. Bench. Bench nal thei. Stage. Parda awa na no. Ka nu na. Hi ka pa na. Hi ka pa te na. Vawisuna pass lawmna ding pa hi. An chak bo. Mai Monica kan tunu. Hi ka sangpa so so ka ni Zari. Hi ka ni Wongi. Artist ka man hung zing a hi. Kya baat hai. He, kan ṭan vang ta. Tlai sunga te lo fe ka te. Tlai sunga te ka fe ding a nih. Anil he ni, Anil he ni. Tlai sunga te kan kal ang. Tlai sung na. Wow. He an ro. Thuk hai khawm ropui nasa nih. Nasa nih thuk hai khawm ro. Muk nasa ṭai nih. Wow. A chawktupa pui nasa. Mai ka rang hlima na. Tlai sunga thi me ni ro. Boksa. Lei suklang ei ti ro ra. Ro ra. Lang ta. Nuhai khawm vawisun chu Mother's Day na. Nuhai khawm an pui e. An zuk zem vel a bu. En tia sung na. En bu sung na. A bu sung ma ni mai chau me te. So ti um sa um. Bu bel. Aha, rinum he lai chu. Ur bai lum le. Rinum le. PYF hai kan leader pa hi man ta le tlai sunga thang te ta chong. Changlong ka ti ba. Changal a bur ni. This is Changal. Changal a ni. A che, a lum e. Vawisun chu lum nasa le, e ngai ta ni. Lum a ni, brightness chu kam karne lagega. Kam karne lagega na. Brightness chu diya. Acha hai. Tuhin insung. Sizo. Sizo an ti ta hi. Sizo an ti ta. Ni me poka ding. Hmel lang thei ve. Poka ding, poka ding. Boksa pok. Boksa pok. Pass lawmna. Pui le ding a nih. Mi hlawtling chi hni lai khan Bible-a ei ziek a. Thupek zawm tlat a hlawtling a um a. Pakhat ruok chu ama remruotna inthoka hlawtling a um a. Hranhai khom hun ei pek ding a nia, chu el khela hang ngir nuomtuhai khan hun iemani hei ngira hun nei nuomtuhai kha keima tieng panga, hi tieng chair tieng, hun nei nuomtuhai khan in mi hang inhriettir ṭhang a ti ti kha ka hei suklang hei ni sien la. A John-a tan hian John-a pualin lawmpuinain kut inbeng theuh ang u tih kha. A lawmawm hlein ka hria. Kan lawmthu kan hril tak meuh a nih. Chun ka mang angin ka ngaituo a, Pu Vanlallien hi Pu lai ei ni ka ta ri le bu zo hlim a. Ei unau saka chun hai an LP sikul a inbum lai khan. Or 17, front division pass khawpin. Ka pai zing a na, a khat tawkin ka dawng naw chun. Thuvarbu chang 7-a Pathien thu ngaithla ngei. Poi ti ti. A tupa. First division, first division, letter mark el khom thei khawpa. Varna le hrietna, hriet theina, hlawtlingna inneitirtu che, Abraham-a Pathien, Isak-a Pathien, Jakob-a Pathien, mi po po hnuoi le vana a ringtu taphawthai ta dinga Pathien Isu Krista lunginsietna i chunga hin i dam sungin um zing sien la. Amen. Lalpa Pathien zangaina, malsawmna, lunginsietna, varna, hriet theina, nu le pa thuawina, hriselna le damsawtna, Lalpa ṭitnahai, Lalpa hrietnahai inchang lena, i sungril, u tieng sung tieng chienna le natna chi um tak el hai khom Lalpa sansuokna, malsawmna tam tak dawngin Lalpa malsawm sien la che. Kohranhai chun John Ngurparlien inchukna hlawtlingna a changna kan lawmpui takzet a nih ti entirnain kohranhaiin hi thil hi kan inhlan a nih ti chu ka hei suklang ni sien la, lawm takin mi dawng pek sien la kohran hmingin. Kan farnu Chawngte le Rochenga kawngkara rila ra John Ngurparlien hi iengtin takin am lawmthu khom hril nuom lem chu ka hau a chu, iengtin tak am zuk hril ka ta ti khom ngaituona tam tak a nei a hi. A nu khom mi nuoi ang khom ni lo, hrisel lo a ni a, ruol phak lo a ni a, lekha khom inchuk lo, a hrisel naw a, nisienlakhom Pathien ṭhangpuina zarin, ei Pathien ṭhatna zarin, hi nau tlangval, nau nunghak khom ama kawngkara a hung nei a, keini khom tu le te nau, tu le te tlangval hmel ṭha tak tak, nunghak hmel ṭha tak tak an ni hi, talent khom an nei a, an lekha inchuk, an thiem el bakah, kan Thangsuo puon inkhumna hei nei sien la. Chu chu kan hun kan hmang zo nai ni el raw se. Ei ta zawn unla, inkhum tir unla. Ei hril chun hril ding chu a la um tho a chu, chu chena chun ei hun kha hang suktawp el inla ṭhang a tih. Hi tieng hin kan lo um a, hi hi ka dress a na. Chu chun kei ka nih. Hi John Ngurparlien ṭhalai lai inhnar um khawp el a, chun entawn tlak a nih. Ama khawm an rimna ra. Hi keini ṭhalai lai hin iengkhawm thaw thei kan nei nawh. Thil pek thei kan nei nawh. Ana chu a hun hun tlung pha chun kan thaw ding a nih. Chu hi week kan nei hlak a, chawlkar hi huna hin chawimawina, hi education tienga hlawtlingtuhai khawm chawimawina um hlak a. Hi huna khawm, hi huna chawimawi ding kan lo nghak zing a nih. A hnesaw khawp el a, thiem khawp el a. Hi Pol Science, MIL, Logic maw. Leilit ṭawng taka chun a zap zie le le. A hnesaw khawp el a nih. Ei pu khawm a um a, hi tuta a la phuok kha mawi tak. Thil a nei khawp el a la phuok khan. Tulai ṭhalai, Mother Days, vawisun hi Mother Days a na, kei khawm chi tlawmte infuina thu tulai ṭhalai kei chu mi hriet dangin, bel kan ta. BA graduate pass kan ta. Tuhin bel hi ka bel mek a. Keini khawm tlawmte thil pek kan nuom a, vawisun hin ka hnam tieng panga. Dana kan zu lem a. Bu le bel hai lem chu iengkhawm kan khat thei naw a chu. Ama khawm pass lawmna kan lawmpui em leiin. A sum le puon khawm ieng zam an kem ka hre chuong naw. Ana chu ama khawm a harsatna tak a lo phuruk pek theina dingin keini khawm kan panamin kan thei ang suna lawmman kan thei khan nung la pek chin la. A hun ka hmang ding naw. Nuom sang em an tan ka phur ya. Chu tuhin, ka nuin party nawrtir nawk sien la. Party nawrtir ding kan hisap daiin, ro malsawm le maw maw tiem. A dung an sang em in awrtir phak naw kan tin ta. Ti chu kan lawmna kan lak. Hi ka hril angin, pawisa tam tak pek nekin a thil tum Tirko Paula'n Gamaliel's table-a seiin kan i tieng ding. Kei khawm ka subject lak tak palin, i subject hi la iemani thil tum ka ni na tiengin. First semester a hung inchuk chun hieng paper pahni hai a hung inchuk ding a, chu lekhabu hai chu hi kan hung present ding a nih. A sunga thu inziek chu hieng hril ka tih. Chu John Ngurparlien Hmar. I hlawtlingna hi lungril, a sunga inziek kan ta ka bai a ni pawng ta. I hlawtlingna hi lungril takin kan lawmpui che. I thil tum, i aim in life a political science subject lak i tum angin, hi political science subject paper pakhatna le pahnina DSC Introduction to Political Theory le paper pahnina Indian Government and Politics hi kan pek, kan hung present che a. Inchukna ram le hnam khawtlang ta dinga mi ṭangkai ding le Pathien ṭi taka i hun le ni hmang dingin kan ditsakna kan inhlan che. A petu Doctor Vanlallien Pulamte le a sunghai ti a ni a, hi a nu Lien Linda Lalhlimpui Pulamte hung inhlan raw se. Chun ka speed a film an ṭan ding chang. Hi ngai ai te cheu mi mi nei bei tak tak ding. Ready? Lawm taluo hi kan hnuk hin a mi kul a ni zak el a nih. Kan thisenna chu inzawmna, inlaichinna chu pakhat khawm a um nawh. Zuk inkawpna khawm ting ka ti, amani chu Par a ti an ni a maw. Chu chu kei chu hi pasal ka nei ta, Pulamte ka ni zang, kei khawm kan singna chu ka pa hi Darngawn a ni a. Kan thisena inzawmna chu pakhat khawm kan nei naw ni chu maw, chuong tieng panga ding chun chu. Ana chu, hieng hin Pathienin, Pathien a inthokin, hieng Pathien a mi sui khawm a. Vawisun hin a bik takin Pathienin ropuina chang sien la. A tu tu el khawmin hi program hi ei hmang hi ei hlimpui em em a nih, hmun dang danga khawm. Hi WhatsApp amanih, FB khawituhai khawm hin hmun dang danga khawm the dar ei ta ti hi ka nuom hiel a ni chu. Thedar ding ti hi chu ka hril nuom ngai naw a. Ana chu tu vawisuna ei hun hmang hi chu thedar vawng ei tiu ti hi ka lungril ngaituona a lang, a hung inlang a nih. Chun hi Zawnte hi nakie khan program ei ṭan khan party hi awrpek a ni naw ti hi ka lungril a um ran a. Ana chu ei professor hai a bengvarna nana chun ei professor hai sungkuoin party an hung awrpek khan ei program hi a pui nawk zuolin ka hriet a nih. Chuleiin chun hi program ei hmang hi a bik takin Zawnte hi ama a inthokin 2002, 2003, 4 ti lai vela inthokin Zawnte hi ka hriet a, Ngaiban Ramthar ka hung hma khawm hin. Tuhin ruoi ṭhe an ta. Ruoi kan ṭhe hlen ta tuhin. Ngaiban. An bu sen. Bu sen. अच्छा सिखाओ। हाँ, ठीक है। अच्छा सिखाना है। हाँ। ऐसे। Hello. Vawksa fano, in hnung tieng pang sawn. Chun, insung tieng pangin tlaithleng siem a nia. Kohran ṭhuoitu, wow, kohran upa hai le. अच्छा है। इधर अभी। Pu Vanlal hai sung kha, insung tieng hin lut inla ṭha a tih. Kohran ṭhuoitu hai le Pu Vanlal hai sung, insung tieng. Vawksa, vawksa le marcha. Kohran upa hai kha, insung tieng hin. Kohran upa hai. Kohran ṭhuoitu hai kha. Bu siem a na mai. Aye, hmel a nei lo, vai lungsi lo me. Kui, elam me chu nei lo. Ha, me hung zing, me hung zing. Hoi, me ai se. Inchunga hin aw. Siem la thung naw. Iema ta la du naw. Lo en nei tiu. Ihe, bu siem hai. Vawksa fano, in hnung tieng pang sawn. Vawksa fano hai, in hnung tieng. Hi te vawksa fano. Vawksa fano pawl. Ihe, hmel nei naw man a tam e. Ihe, alu le, iema ni, hmel hi ka ring naw. Nga maw, e. Nga, a tasty tai le nga. क्या बात है। Ṭha, ṭha. Nga party. Insung tieng. Special insung tieng a maw maw ni. Special. Lai. Special a la awr naw. Special. Wow. Tam e. Bu. Tlangval hai. Ngaiban tlangval hai, pui sa e. Ngaiban tlangval an ni ni. Kuba kurma. Aisa, tawar sa de. Afara ta. इधर है। Mongkham pau si. Ha? Mongkham pau si. क्या बात है। फट्टे हो रहे।